Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз. Дменисы сабидоны къухдариуӕгад хистӕр кары къорды хъомылгӕнинӕгтӕн бацӕттӕ кодта бӕрӕгбон. Уыдон ацас бакъахдзӕф кӕндзысты скъолайы къӕсӕрыл. Уый цытӕн сын раарфӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕгад дӕр. Дменисы сабидоны хӕрзбон загътой сӕ рауагъдонтӕн. Коронавирусы пандемийы аххосӕй нӕ республикӕйы ахуырадон процесс дӕр баййӕфта къуыхцыдзинӕдтӕ. Скъолайы рауагъдонтимӕ иумӕ сӕ бон фӕцин кӕнын нӕ уыд сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн, фӕлӕ ныр уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр ӕмӕ сӕ фӕндараст кодтой цины ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ. Дменисы рӕвдауӕндонмӕ цӕуынц сабитӕ ӕрмӕст Дменисы хъӕуӕй нӕ, фӕлӕ ма бирӕ сыхаг хъӕутӕй дӕр, афтӕ ма уӕрӕсейаг арӕнхъахъхъӕнджыты сывӕллӕттӕ дӕр. Ацы сабидон арӕзт ӕрцыд 2014 азы. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ йӕ арӕзтады рӕстӕджы кӕй уыд цӕлхдуртӕ дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ бӕстыхай ӕрцыд арӕзт гъӕдджынӕй. Кӕд уагдон аст азы кусы, уӕддӕр дзы цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кӕнын нӕма бахъуыд. Рӕвдауӕндон сарӕзта арӕзтадон фирмӕ Баду, йӕ сӕргълӕууӕг Уалыты Владислав, кӕцы йӕхӕдӕг дӕр у ацы хъӕуккаг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый архайдта цӕстуарзонӕй ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Сабитӕн сӕ рауагъды боны цытӕн арфӕ ракодта Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг. Амондджынӕй ахуыр цы кӕнат, амондджынӕй ахуыр цы фӕуат, уый амондӕн стыр Хуыцау радта. Фӕндаг нӕ низ нӕма скӕны. Нӕ гыццыл рӕсугъд Ирыстонӕн ныфсджын хъӕбултӕ, ныфсы хъӕбултӕ цы байрӕзат, уый амондӕн. Вахтанг Борисы фырт ма бахатыд рӕвдауӕндоны къухдариуӕгадмӕ, цӕмӕй йын иу къуырийы мгъуыдмӕ фехъусын кӕной, сӕ куысты цы проблемӕтыл ӕмбӕлынц, уыдон тыххӕй, кӕцытӕ иуварс ӕрцӕудзысты ӕвӕстиатӕй. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Абон зынгӕ ирон поэт Икъаты Владимирыл цы хӕст уыдаид 84 азы. Фыссӕджы сфӕлдыстадимӕ хорз зонгӕ сты Ирыстоны дыууӕ хайы дӕр. Уый егъау хайбавӕрд бахаста ирон литературӕйы къӕбицмӕ. Стыр ӕнтыстытӕ йын уыд журналистикӕйы фадыджы дӕр. Куы куы нӕ дзы уа мӕ ингӕнӕн дӕр фаг зӕхх, уӕддӕр йӕ дзыхъхъы уадзы мӕ цӕрон, Хуыцау кӕм дӕ, хуыздӕр амонд мын ма зӕгъ. Абоны 64 азы сыххӕст уыдаид Ирыстоны адӕмон ӕмӕ уарзон фыссӕг Икъаты Владимирыл. Ахӕм диссаджы адӕймаджы тыххӕй бирӕ ис дзурӕн, уый уыд курдиатджын поэт ӕмӕ журналист, сӕрибар ӕмӕ рӕстдзинады сӕрыл тохгӕнӕг. Икъаты Владимир райгуырд фыццӕгӕм августы 1936 азы Цхинвалы районы Социйы хъӕуы. 1963 азы ӕнтыстджынӕй каст фӕцис Цхинвалы педагогон институт, кодта зонадон куыст дӕр, фыста уацтӕ ӕмӕ очерктӕ. Йӕ лӕггӕдтӕ бирӕ сты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы размӕдзыды хъуыддаджы. Уӕды рӕстӕджы цензурӕйӕн стыр тых уыд. Алкӕцы журналисты бон нӕ уыд, цӕмӕй партийы уӕнгы бафхӕра ӕви йӕ кой ракӕна. Фӕлӕ Владимирӕн ӕнӕраст хъуыддӕгтӕ ӕмбӕхсын, ӕвӕццӕгӕн, йӕ туджы нӕ уыд. Кӕд-иу арӕх ӕфхӕрд дӕр баййӕфта, уӕддӕр тох кодта рӕстдзинады сӕрыл. Ирыстоныл йӕ зӕрдӕ тынгдӕр кӕмӕн фӕрыстис ӕмӕ куыд поэт, афтӕ йӕ хӕс бафидынмӕ зӕрдиагӕй чи бавнӕлдта ӕмӕ ӕнӕуӕлдай хӕрзтӕ домгӕ йӕхицӕн, мӕнӕн исты кӕддӕр исты пайда уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ зӕрдӕбынӕй йӕ риссаг зӕрдӕ, йӕ Ирыстонуарзаг зӕрдӕ йӕхимӕ чи ныдздзырдта, зӕгъгӕ, мӕ Фыдыбӕсты тыххӕй гӕнӕн ис мӕ уд дӕр раттын, уымӕй сӕ уыди Сикъаты Владимир. Бирӕ алыхуызон диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ ныууагъта поэт. Ӕвзаджы цӕрӕнбон, адӕмы цӕрӕнбон, ирон мады фӕсмон, фыццаг мӕ мадӕлон ӕвзаг, ме взаг, мӕ кады цырт. Йе мдзӕвгӕтӕ нӕ тӕрсын мӕлӕтӕй, фӕсмон, мӕ Ирыстон, Ирыстоны зӕрдӕ, Ирыстон мӕ зарӕг, Фыдыбӕстӕйы, ӕппӕт уыцы уацмысты поэт ӕвдисы йӕ райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ йӕ раттӕг адӕммӕ ӕгӕрон уарзт, лӕгдзинад ӕмӕ патриотизм. Йе мдзӕвгӕтыл фыст ӕрцыд зарджытӕ, ӕххӕст сӕ кӕнынц куыд зынгӕ зарӕггӕнджытӕ, афтӕ ма Владимирӕн йӕ чызг Икъаты Мадинӕ дӕр. Кӕнын дын табу кувӕг лӕгауыз. Дӕ бафхӕрд дын ӕз никӕмӕн нӕ барын. Ирыстон ды мӕ зӕххон царды ныфс. Хъӕрӕй дыл алхатт хурыскастау зары. Икъаты Владимир 14 азы дӕргъы куыста Библи ратӕлмац кӕныныл, стӕй ма Библийы дзырдуат саразыныл. Уыд хӕларзӕрдӕ ӕмӕ Хуыцаумӕ кувӕг адӕймаг. Бирӕ уӕззау рӕстӕджыты сӕрты рахызт нӕ Ирыстон. Хъыгагӕн, ирон адӕмӕй бирӕтӕ айстой сӕ сӕртӕ ӕндӕр бӕстӕтӕм, хуыздӕр цардагур. Ӕмӕ Ирыстоны уӕззау хъысмӕт сӕ иувӕрсты ахызт. Фӕлӕ Икъаты Владимир у нӕ адӕмы ахӕм фырттӕй сӕ иу, кӕцы йӕ фыццаг сулӕфтӕй йӕ фӕстаг сулӕфты онг куыста ӕмӕ цардис нӕ адӕмы хӕрзӕбонӕн. Джиоты Оксана, Тадтаты Оксана, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Сӕрдыгон улӕфты рӕстӕджы бирӕ адӕм бацӕуынц Къостайы хъӕуы цадмӕ, сӕ нымӕц ноджы фӕфылдӕр, йӕ алыварс территорийы ӕфснайд куы рцыд, уӕд. Цад ӕмбӕлон уагмӕ ӕркодтой Тедеты бинонтӕ, кӕцытӕ райстой арендӕ. Хуссар Ирыстоны иуыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иуӕн рахонӕн ис Къостайы хъӕуы цад. Уый бирӕ рӕстӕг уыд ӕнӕркастӕй. Республикӕйы цӕрджытӕй стӕмтӕй дарддӕр ардӕм улӕфынмӕ ничи цыд. Кӕд цад арендӕ лӕвӕрд ӕрцыд, уӕддӕр раздӕры хицӕуттӕ ам улӕфӕн бынат не сорганизаци кодтой. Цад алыварс территори кӕрдӕджы бын фӕцис, дон уыд чъизи. Фӕлӕ 4 аз размӕ уый лӕвӕрд ӕрцыд Тедеты бинонтӕн. Уыдон цады алыварс территори ссыгъдӕг кодтой быронӕй, къутӕртӕй, хӕмпӕлкӕрдӕгӕй, сӕхи тыхтӕй ӕмбӕлон ӕркодтой фӕндаг, сывӕрдтой дзы бандӕттӕ, цӕмӕй ардӕм улӕфынмӕ чи рбацӕуа, уыдонӕн сӕ бон уа сатӕг уӕлдӕфмӕ сӕ рӕстӕг арвитын. Кӕсагахсын чи уарзы, уыдонӕн та ацы цады ссис уарзон бынат. Карас, сазан, Галавалдарджи, в прошлом году мы окунь пустили, Дала-Дала озеро, Цхинал озеро, не сеткотты, не ахты, маджи бирӕ. Мӕм лӕппутӕ дӕр фӕкастысты, нӕхӕг дӕр маджи ахта, окунь дӕр. И дуозы фӕстӕджы окунь дӕр уыджи. Цады территоримӕ бацӕуыны тыххӕй бафидын хъӕуы 100 сомы. Ацы аргъмӕ хауы кӕсагахсын, ӕнгуыртӕ ӕмӕ ма ӕндӕр ӕрмӕджытӕ арендӕйы райсыны аргъ дӕр. Ам ма ис катамарантӕ дӕр, кӕцытыл тезгъо кӕнгӕ улӕфджытӕн сӕ бон у кӕсӕгтӕ ӕмӕ ма мӕргътӕн дӕр хӕринаг дӕттын, кӕцытӕ ам вӕййынц тынг арӕх. Нӕхӕг дӕр хос кӕнын байдав, шӕмӕ мӕнӕ тӕхӕгцъиутӕн дӕр хӕрын кӕнӕм мӕ ахуыр кӕной афтӕ. Ерын мӕнӕ еды куыд сахуыр кодта, уыдоны дӕр афтӕ шӕмӕй сывӕллӕттӕ куы рбазыйӕд афтӕ с удовольствием шӕуымӕ сӕхи ирхӕфсой. Улӕфджытӕн ам арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр беседкӕтӕ, сывӕллӕттӕн хъазӕн бынат, сӕйрагдӕр та уый, ӕмӕ ам ӕппӕт дӕр кӕй у ӕмбӕлон аргъыл. Афтӕ ма цады найынгӕнӕн ис ӕгӕрыстӕмӕй сывӕллӕттӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ алы бынаты дӕр доны арф ӕмхуызон нӕу, ӕмӕ ацы хъуыддаг та тынг цӕуы ӕнӕхъӕн бинонтӕй ардӕм улӕфынмӕ чи рбацӕуы, уыдон зӕрдӕмӕ. Цады былмӕ улӕфынмӕ ӕнӕхъӕн бинонтӕй чи рбацӕуы, уыдон нымӕц та цъус нӕ вӕййы. Тедеты Васили ӕмӕ йӕ фырттӕм дарддӕр дӕр ис стыр фӕндтӕ. Мах куы рбацыдыстӕм, это сыгъдӕг уыд, ям ничего, чистое поле, как сказать. Мӕнӕ сарӕзтам вот иу агъуыст, мӕнӕ дыккаг агъуыст, мӕнӕ ам цыдӕр подсобное хозяйство, участоктӕ сарӕзтам, дырдонджы сарӕзтам. Ерын ма нӕ хъуыды ис, мӕнӕ гостиницу открыть, ерын ма нӕ фӕнды с большим удовольствием, мӕнӕ парной, мӕнӕ не блоктӕ ластам, Навӕччыгӕн мӕнӕ тахъхъамӕ райдауӕм шӕмӕйны зымӕг дӕр у, гыццыл цыдӕр доход. Бирӕ нын и, ахӕмтӕ кӕсынын журынч, баня, баня, баня. Все кричат баня, русская баня, рядом с озером. Хӕринаггӕнӕны дзаумӕттӕн сӕ фылдӕр арӕзт сты Василийы фыртӕн сӕхи къухтӕй. Хӕдзармӕ ӕввахс сарӕзтой чысыл уазӕгдон дӕр, цӕмӕй улӕфджытӕн сӕ бон уа сӕ улӕфты бонтӕ ам арвитын. Ацы улӕфӕн бынаты хицӕуттӕ дарынц фос дӕр ӕмӕ ма кӕнынц зӕххы куыст дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ног сезонмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц республикӕйы спортсментӕ. Стыр плӕнттӕ ис каратисттӕм дӕр, кӕцытӕ тренировкӕтӕ уадзынц Кърозы хъӕуы. Сейчас тренировка будет у нас работа в парах. Значит, разобьемся по парам и отрабатываем удары. Республикон комплексон спортивон скъолайы Кёкусинкан каратэйы хайады хъомылгӕнинӕгтӕн цӕттӕгӕнӕн сбортӕ уагъд цӕуынц Ирыстоны иууыл рӕсугъддӕр бынӕттӕй сӕ иу Кърозы хъӕуы. Сӕ тренер Созаты Владимир куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы бынат равзӕрстой уый тыххӕй, ӕмӕ кӕй ис денджызы ӕмвӕзадӕй 1650 метрӕй бӕрзонддӕр. Уый та сын фадат ратдзӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад бӕрӕг фӕхуыздӕр кӕнынӕн, уӕлдайдӕр та карантины фӕстӕ. Дети долгое время не тренировались из-за карантина. И у них упал очень сильно силовые показатели, выносливость упала. А высокогорье, здесь высокогорье считается уже выше, чем 1500 метров высокогорье. И здесь очень хорошо развивается выносливость и повышаются силовые показатели спортсменов. Вот, вот мы выехали, имеем такие природные условия. Я высылаю, вот фотографии выставляю в интернет. И все, как вам приехать, как приехать? Мы сейчас приедем. С Москвы президент Международной Федерации говорит, я к тебе приеду. Я говорю, ну как ты приедешь? Это Рамиль Габасов. Я говорю, как ты приедешь, у нас закрыта граница. Как только откроют, ты мне сообщи, я сразу приеду. Ну, то есть люди видят, что место очень красивое, хорошее. Ӕвзонг спортсменты ныййарджыты фӕрцы уырдӕм ӕрбаластой ӕнӕмӕнгхъӕуӕг спортивон инвентарь, афтӕ ма самал кодтой бассейн дӕр, цыран сӕ фӕллад суадзынц уӕззау тренировкӕты фӕстӕ. Бон сын вӕййы ӕртӕ тренировкӕйы. Сӕрмагондӕй спортсментимӕ ацыд сӕ иу мад Джыккайты Залинӕ ӕмӕ сын фӕцӕттӕ кӕны хӕринаг. Сӕ фынгыл вӕййы ӕрмӕстдӕр се нӕниздзинадӕн пайда продукттӕ. Приобрели бассейн, вот такой большой, чтобы дети все помещались. Вот. Да, проблема была с водой, но попросили, обратились в ЖКХ Джавского района, и начальник ЖКХ прислал машину, водовозку с питьевой водой, вот залили чистенькая водичка. Дети, как только нагревается вода, где-то после 11, они уже купаются, загорают. У нас трехразовые тренировки. Утром зарядка в 6 утра, в 13 часов дневная тренировка и 18 вечерняя. И вот между тренировками у них есть время обязательно после обеда 2 часа сон, а между завтраком и дневной тренировкой у них 4 часа время. Вот они 2 часа загар, загорают обязательно и купаются в бассейне. Это хорошо освежает, расслабляет и снимает нагрузку. Ӕдӕппӕт цӕттӕгӕнӕн сборты ис 12 спортсмены. Уыдон ӕвзӕрст ӕрцыдысты ивгъуыд спортивон сезоны равдисгӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Спортсментӕ фӕззӕджы план кӕнынц цалдӕр ерысты хайад райсын. Уыдон нымӕцы Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат, кӕцы уагъд цӕудзӕн Стъараполы. Ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат, уый та уыдзӕн Сочийы. Афтӕ ма хъавынц Самарамӕ дӕр ацӕуын, цыран уыдзӕн Уӕрӕсейы Кубок ӕмӕ ма сӕ цӕттӕдзинад ӕппӕт уӕрӕсейон ерысты бафӕлварын. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлд эфиры.